CNC ini merupakan produk baru dari kami. CNC ini tidak memerlukan komputer untuk menjalankan file. Controller diganti oleh LCD Smart Controller. File yang disimpan berupa G-code disimpan melalui SD card. Kemudian kita tinggal jalankan melalui LCD Smart Controller. Pada controller terdapat tampilan informasi, bit rate, presentasi pencapaian, dan waktu. CNC ini sangat cocok untuk tipe pengerjaan berulang, sangat menghemat daya karena tidak memerlukan komputer saat menjalankan file. Kita bisa melakukan speed up dan speed down melalui LCD Smart Controller.